Budaya Denpasar. Sadurung parikrama kamargiang, lugrayang titiang nyihnayang angga panureksa wimbakara utawi dewan juri ring rahina sane mangkin. Sane kapertama, Cokorda Raka Tisno. Sane kaping kalih, Ida Bagus Martinaya. Sane kaping tiga, I Nyoman Karyasa. Parikrama Pesta Kesenian Bali sane kaping setiman warsa 2023, sane mengambil tema Segara Kerti, Prabaneka Sandi, Samudra Cipta Peradaban. Ring rahina mangkin, jagi kamargiang wimbakara drama gong olih Sekaa Drama Gong Dharma Sanggraha Budaya, Desa Yeh Kuning, Kecamatan Jembrana, Duta Kabupaten Jembrana. Majeng ring penabuh, durus ngambil tempat sane kasumaosang. Hadirin yang berbahagia, terimalah salam hormat dari Sekaa Drama Gong Dharma Sanggraha Budaya, Desa Yeh Kuning, Duta, Kabupaten Jembrana. Ida dane pecinta seni sane banget kusumayang titiang, pementasan wimbakara drama gong remaja olih Sekaa Drama Gong Dharma Sanggraha Budaya, Desa Yeh Kuning, Kecamatan Jembrana, Duta Kabupaten Jembrana, sane mamurda Siat Silat di Setra Bengkel. Akibat ulah salah seorang pemuda pemabuk yang bernama I Bentar, seorang pemuda putra semata wayang dari Bapa Nengah, seorang yang kaya dan terpandang di Padukuhan Bengkel, pertarungan silat hidup mati akhirnya terjadi di Setra Bengkel. Pertarungan berdarah ini terjadi di tengah-tengah upacara pemelaspas Agung Puri Griha Anyar. Tragedi tersebut berawal dari kekecewaan I Bentar yang cintanya ditolak oleh Luh Widi, seorang wanita yang sangat cantik berasal dari Padukuhan Bengkel. Alasan Luh Widi menolak cintanya I Bentar, oleh karena Luh Widi sudah mempunyai kekasih yang bernama I Nyoman Sadia, seorang pemuda tampan yang sangat giat berusaha dari Padukuhan Bengkel. Merasa terpanggil untuk ikut menjaga ketenangan Padukuhan Bengkel, I Nyoman Sadia bersama I Wayan Arta dan Made Sulastra menyatukan diri untuk menghabisi sumber kegaduhan di Padukuhan Bengkel. Digubah dari novel Gending Pangalu karya I Nyoman Manda oleh I Wayan Dibia. Koordinator, Dewa Made Mudiana. Hadirin yang berbahagia, inilah dia Sekaa Drama Gong Dharma Sanggraha Budaya Desa Yeh Kuning, Duta Kabupaten Jembrana. Selamat menyaksikan. malih panuréksa. Durus ngragenah sané soang-soang. Duaning drama gong jagi sautin titiang. Om Swastiastu. Titiang puniki seka drama gong Darma Sang Raka Bedaya, Kabupatén Jembrana. Marasa angayu bagia manah titiang. Larapan asung kerta wara nugraha Ida Sang Hyang Widi Wasa, titiang prasida ngaturang carita kadi inggih punika Siap Silap ring Setra. Siap Silap ring Setra. Duh, mudah-mudahan titiang tan lali titiang nunas pangampura tumekas ring Sang Kawiswara, maka miwah sang sané sampun raket ring daging tanduk. Maka panguntat atur titiang, tan lali titiang sampun pangampura. Om Santi, Santi, Santi. Maka mangalaning carita kawinaksara ring puri Bliong. Inggih sira rakyat pati saja. Agung Manggis. Ida dahat wicaksana wiakti. Duaning Ida sampun nglaksanayang sané mungguh ring kecaking sastra. Panca stiti para Ida Prabu, catur winaya sandi, dasa yama, nyama brata. Ri tepengané jani wénten pawarah-warah Ida, jaga wéntenan pasamuan agung. Mangda prasida i déwék sasika puri lan para panikep puriné makasami parek tangkil ring agung. Nah, né jani i déwék paling sakit. Jaga tangkil ring Déwa. Inggih pidaging nawegang titiang, Ratu Déwa Agung. Duaning titiang sasika puriné lan para panikep puriné makasami sampun sayaga nyanggra seka medal anggan paduka Ratu. Né mangkin, maka terus paduka coba. Ratu Dalem, Ratu Déwa Agung. Yén sakadi asapunika, mau tabu pisan kaya paling. Né mangkin, biasanya sama kita. Terus, kalau kita paling jauh di sana. Ini titiang, Ratu Déwa. Ané sandang pamanggihan sing jatne. Indik wangunan uperlu anaké mlaspah. Muah waliné apa jangka pamanggi. Apa kadén lahi ané ngitungang sakancan wénten sareng serati ané ada di budi. Inggih, Beli. Yéning asapunika titiang wantah sairing. Nanging Inggih, titiang, Ratu Déwa. Indik kekurangané dalan di budi kekuasaan Paman. Inggih, titiang wantah sairing, Ratu Déwa. Né mangkin bakal lurus kalau bocah Déwa. Malu, malu, bagian titiang sané niki. Nah, supaya ulang tampaman ini, gelaraken matos. Lurus kalau bocah Déwa. Jadi, iringan berikutnya, Ding. Wah, né wénten titah Ida Anaké Agung. Sumangga prasida déwék ida. Karya agung ngiring puri Déwa Anak. Apa prasida déwék kebiahan papilan para panjang di wewidangan puri Déwa. Héi, memang kok tabuh né. Cang pesu bang tabuh kéné-kéné. Héi. Hai. Wih, ora aku. Ada si punya ramai. Wih. Om Swastiastu. Ida dané sareng sami. Wih, bang kéné maruk kedemené. Rasa bangga dadi pragina maruk. Langsung pentas ini di pesta kesenian Bali yang ke-45. Yang bangga pada Bapak Gubernur Wayan Koster, tiap tahun ngadang pesta kesenian Bali, né caroné. Pengaruh kurangan. Yé sing berkat Bapak Gubernur Wayan Koster, drama gong hampir punah. Jani iraga sebagai generasi muda, nyén ketundén gue. Yo, tenang, tenang. Wih, tahuné mangkin Pesta Kesenian Bali mengangkat tema Segara Kerti, Prabu Niko Sandi, Samudra Cipta Peradaban. Apa artinya? sebagai sumber kehidupan, makejang alih di pasih, bé budak, bé kucing. Bapak Gubernur kan demen ka pedét kucing. Wih, do kaleng bé, batu ba di pasih. Jani raga sebagai manusia sing taén ngaturang sujud syukur majeng ring Sang Hyang Baruna, to tuah sing ada lén tekén Sang Hyang Baruna, Sang Penguasa Laut. Wih, liang pesan kena déwék. Dini, di Padukuhan Bengkel, apa ngaba liang? Nuktuk makelé wayan, inang sugih dini di Padukuhan Bengkel. Arta melimpah, tanah linggah. Yén buat arta, suba sing kuangan apa. Kéwala, ada kuang. Nuktuk makelé wayan, daginan sawai-wai, tuah mabuk. Yén sing mabuk, matajén, né ba suka. Nuktuk makelé wayan. Yén sing nuktuk, sing maan pis. Né jani nuktuk, pang pesu pis. Wih. Sing marasa ngemel-mel bejudian. Né ngelah timpal, madéni lontok. Dija kolon. Né paling melah jani, mungkin pang ada ajak magegonjakan. Tak. Tak. Bangunan mati tak. Ah, ngapa cai kali jani gégég gelar, gelur? Cai, kijang-kijang mara bangun. Sing maan pules awak, Dir. Ada sing maan pules? Busan jalan mai, supir lengeh gati ya. Ada supir cai ora lengeh. Masa jelas bawa ceglongan ya? Ah. Supir sing gaé awak sing pules. Sing pules, cai. Oh. Masa sing maan pules, cai? Ih, makesiab sing maan awak. Ah. Di bunga liu. Kubu ya liu di bunga, kubu saya go. Benar-benar kecelakaan, pecah belaga di pen bola. Wih, mesti pegat sandal itu. Pegat. Pegat. Sandal lah. Main mana, cai? Éngkén. Woi, éngkén, éngkén, cai ngorang bangun. Néné, sekarang tabuh jeg kéné cang kedemené, Dir. Éngkén, Dok. Jeg semangat bisa. Anak muda. Bener, anak muda, bener. Sing nawang nyén pembinané. Sing, cang sing nawang. Pak Ayan Sunaryo. Kalau ada jelékné. Apa jelékné? Layahné 3 senti dah. Wah, beneran cai ngwalek itu. Cai sing nawang, kéngkén yang ngomong. Men kéngkén, nah, ada sing nawang. Kéné. Kan coba ngajak mama ya, eh. Jangan ngejamel, jangan kata-kata. Jangan sing ngerti aku lah. Jangan kata-kata. Lu mesti kata-kata. Oh. Wih. Né, kéné, Dok, yo. Éngkén. Taun né jani Pesta Kesenian Bali mengangkat tema Segara Kerti. Segara Kerti gitu. Nah, raga neka sandi samudra cipta peradaban. Eh, Ji, ada yang gitu ada. Nawang ada, cai. Cang nawang, apa Segara Kerti? Bener. Segara. Pisan cang liwat mai nganginang, nepuk cang hotel, Hotel Segara. Bé nganginang bé bedik, cang nepuk, Bu, nasi guling Men Kerti. Berarti sing dagang nasi guling Men Kerti ke hotel dah, Dén. Saja belog, cai. Koné medahan, cai. Aduh. Iya. Duk basang. Duk. Patut cang seduk masih basang. Né jani cang orang cai adin. Segara Kerti. Engkén adin? Prabu Leko Sandi, Samudra Cipta Peradaban, né cai pang nawang. Engkén to? Laut sebagai sumber kehidupan. Kejang alih di pasih. Aduh. Aduh. Mau dagang jaja, aduh. Bah, cai. Dagang jaja, cai takonang. Cai ngorang makejang aduh, cang takonang dagang jaja. Ijo ada dagang jaja di pasih, kecuali anu dak. Iya, baru aduh. Cai pelih berarti dong orang makejang aduh. Man bé budak. Bé kucing. Batu, oh kan gua aduh. Benar, benar. Benar, serem. Main malu, cai. Jani iraga sebagai manusia. Sebagai manusia. Nah, sing taén maturang sujud syukur. Kéngkén sujud syukur? Majeng ring Sang Hyang Baruna. Majeng ring Sang Hyang Baruna. Bener, kok puas ngadu lén. Sang penguasa laut. Sing, sing orang cang. Sing. Bener. Cang matakon kén cai jani. Cang bangga pada Bapak Benur. Saja cang bangga gati ya. Sing awak, guru besakeh to. Awak, cang. Cang bukané duet, ngomong. Kadén di cang hotél matingkat. Mon? Angin parkiran. Wih. Nén lu, nén. Parkiran matingkat. Oh, oh. Umah cang sing matingkat. Sampai umah cang kan lagi batako masih. Itu mau ngeplester. Tiap tahun Bapak Benur mengadakan calonné pesta kesenian Bali. Bangga, cang, bangga. Bangga kan, Din. Dija bé ngalih Bapak Gubernur kéné. Bener, to. Cang bangga kan, Din. Cang takon kén cai. Cai né bukan kelih. Cang wah baru bangun, cang takonin cang sing. Cang main kuning, ada kelih. Bah. Ada cai aja. Nah, kadén jumah nah jani alihin. Nah, pasti jumah né, bebulas. Nah, jani jalan boleh makelih, Din. Jalan dong. Yang jadi ibunya, yang lama. Nah, né mapan cang ajak cai suku neked jumah makelih, né jani cai ngeluhin. Cang ngeluhin yang itu. Nah. Nah. Yén sing bangun, cang ngeluhin. Nah, nah, ini cang ngeluhin. Makelih, bangun Makelih. Where are you, Makelih? Makelih. Wah, cai sing bangun, bangun. Né, cang ngalih undun. Makelih! Makelih wayah! Wah, oh, suruh bangun. Bisa muabah Makelih, buyung celep. Wah, pusing ngerok. Ada nak bangun jak buin sirep. Makelih! Woi, masih mengan nih. Woi. Nah, oh. Ah, hei, ah, hei. Bangun. Dong nyé secai ditu makebek, semeng-semeng kali jani suba makebek. Sing nawang cang pulas. Yé, cang kedir jalan dong, Klé. Bangun Makelih, bus mengane. Dong, cai apa kali mai semeng-semeng? Kali Makelih, cang mai. Masa kali jaja mai? Ah, nah, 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 jani cang lakar besuk. Mai, mai, ngalih, bangun. Satu, dua. Olahraga, olahraga. Lu ke tengah dan cang, Dir, kau. Tepuk apa? Lah, lu mabuk nih. Lu ke tengah, kau daripada lu semangat. Ih, saja dong. Iya, saja. Lu semangat, ya. Lu jani malu bangun. Dong apa cai kali mai? Semeng-semeng suba gelar gelut. sing nawang cang mapules. Unggu ya cang ngalih makelé mai. Terus mau ngéngkén cai nang ngalih cang. Bisa ada. Orahin mau makelé, makelé. Cai jak dadua sing nawang ras sakit. Semang-semang suruh gelar belum. Ini makelé. Engkén. Ini kan minum. No. Minum kan? No. Man, ingat, tadi yang kan rumah. Sak, Bang. Ngomong apa, cang, itu tidak cai? Efek anu arak, ipun kan dene. Ingat, Bang. Seinget cang ibi ngajak cai, cang punya ngajak cai. Nah. Nah. Disuban cang punya ngajak cai, cang pules, sing inget kenapa cang. Nah. Ada. Kayak cang ora. Ini makelé ibi ngomong, di mani semengan, ada yang di Pancoran. Pasti ora ingat. Saja. Sing ora Widi, pasti sing ingat deh. Saja. Yén sing cai ngalih cang mai, sinah cang sa, nepen saja cang pules. Jadi nak perlu betul, dan cang ajak hadir jadi. Nah, cang ingat. Nah, né jani, penting ké. Boya ada dong di Pancoran. Yén kali jani, makelé, semengan né. Yén sing ada ngéngkén cai mai, semang-semang suruh kelar belum. Ini, ini. Nyari yang anget-anget. Amun dingin, selesai ban cai sabut, mak. Ini anget né, Klé. Ini anget? Iya. Kenapa ini anget? Arak, Klé. Aku ya, boy. Wah. Cai semang-semang sebut aku ada arak. Klé takut. Yén cai takut. Klé. Ruangan ini, Klé. Yén cang masalah minum belum nomor satu. Ada takut, senyap, Klé. Ini, jadi cang kan lu ini. Ya. Yén cang punya, sinah cang seneng banget lu ini. Pengen dua, Klé. Pak. Yén punya nyén ngawagin bukan lu ini. Ya. Jadi kéné, kéné cai bisa ngomong bukan anak-anak. Ya. Ya, dong, Klé. Cai sing inget. Jak ramuan Bapak Wayan Koster. Bapak ramuan. Kenawan cai. Sak, jangan, Klé. Ini subuh punya, ya, aku cai. Punya, kata ya. Sing nawang, sing nawang Bapak Wayan Koster. Sing nawang. Sing nawang, Klé. Kopi campur arak. Kopi campur arak itu. Cai sing nawang tuh. Aku cang inget, Pak. Bapak, ini Wayan Koster, minum kopi campur arak. Yén kopi campur arak, sing nganggo-nganggo ati, sing tepukan arak. Panganget. Cai. Semangat, kembali semangat. Nawang, cai. Yén arak-arak noger anu, punya, jangan. Ya, masih boleh. Aja nih. Bayar, ah. Kopi, pengen arak. Coba. Ayo, ayo. Jangan, ayo, gitu. Jangan, Dek. Baik. Aduh, ya, mana cai? Nah, punya sih, bukan, eh. Ada cang manis masih. Jadi, Klé, oyong, Klé. Ini, ini. Ada, Klé. Ada, Klé. Kalau di area itu. Né, buah né kalih-kalih cang. Kopi makelé, né arak. Ada wanén kopi jak arak meja. Ih, saja. Ah. Cang, cang. Né, ci genep né telu. Cang, ci, makelé, oh. Bener sih, makelé. Ada wanén kopi. Sap, cang mak jajo deh. Nang adu jajo ke sini, nang ada alihnya di tengah. Cang, alih. Oh. Nah, subuh. Mak jajo, mak jajo. Ada wanén kopi né, Pak. Menan nutup kéngkénang, nu dodor to. Asa wanén kéné kopiné. Nah, kanggoang. Nah, kanggoang to. Penting jani, apang liang kan Bayu, ngalih lakar ngalih nu ini. Bener. Jani, amun nak ngopi, masa majujuk kéné. Bener to, Klé. Nah, jelék, ngopi majujuk. Gak, gak, gak. Jalan, jalan, Klé. Ya. Campur. Umané ya, Dok? Oh, jangan uyah. Eh, kéné Pak Koster orang campur arak, Dik. Ada cang nang, Dik, mulai, Pak. Oh, jangan, cai. Pakai galang mabuk. Cai, ya, satu aja punya, cai. Eh, bicara kuangan. Kuangan sih, cai. Kuangan tambah. Iya. Oh, nyo nih asal gua ajak. Tambah, punya. Nah, Dok. Eh, eh, eh. Oh, yo. Ondén. Oh. Apa? Cheers, kena kadang. Cheers. Ya, ya. Baru anu ceplok. Sebulan masa baru ini. Yang ya, aduh nih. Yang ya, baru bisa dia bangun. Bener dong, Klé. Memang manjur apa Pak Wayan Koster. Manjur, manjur nih, manjur. Eh, sing perlu ragu jadi ngajak Bapak Wayan. Sing perlu ragu dalam ramuan bagus. Membangun Bali masih bagus. Banyak Pak Wayan Koster. Nah. Nah, ini jadi. Saya dong, Klé. Bang Kuat Bayu Mulia. Apa kuang Bali Mulia? Wah, pasti lagi ngibur nih, Tok. Cai nawang. Ngibur, ngibur malu jani sambilang ngopi. Cai bisa ngening, cai. Wah, hebat ngening juara satu, Cang. Juara satu hijau. Beli kuri. Waduh. Encai kéngkén. Bisa, Klé. Kéwala, yén suba mabuk, jadi baru. Masuk lu ke pencai, pengal cing mabuk, belum gending. Gak biar. Ada sakit itu, cai, Dok. Ada cancang nih. Gak biar. Ada jani. Ini mu cai. Neng, jangan kau ini niup nih. Oh, mana niup cai? Aku nih, Bung. Ayo, jalan, ling, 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 gol. Mali kangkung di Kelungkung. Adeng, adeng, itu, itu, pasang batu. Kena jam 10 melingkup, tak hilang kuyung. Aduh, manis né kenyem lu, Widi. Wah. Kepang, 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 kepang. Mun kéngkén, Klé. Bagus kalau itu. Iya. Jangan orang satu kan. Bola emang Klé yang ojo garang lebih tong. Ini yang menurut saya, main pocket, Cang. Makan Bayu Beliang, sih gitu. Nah. Ngopi jenis sibuk. Nah. Eh, jani pasti buat do ya lo ini. Oh, pasti, Klé. Pasti? Pasti. Ini jani. Jalan mulai lu ini. Jalan, jalan, Klé. Sabar, jangan mulai lu ini. Ada yang Klé, yang ngopi nih, sudah di ngawakin. Abo, abo, jaga kebersihan, cai. Jalan, Klé. Jalan. Op, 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 op. Wéh, lu lampu merah, Klé. Klé, kali nak lu, lu nggak pipis. Ngéngkén mana pipis? Modal gagah gecang, oh, kan tepuk. Oh, lah, oh. Oh, nah, saja mah Klé nyawa. Anak lu cara jani nak. blus-blus kéngkén, buka jemu. Oh, Makelé. Kuda ci ka jemak pis cang. Oh, Makelé. Aré itung-itung. Sa. Lebih. Udah, aman né, cang itung lo. Siji, two, three, loro. Oh, Makelé. Oh. Oh. Nah. Terus hampir sudah cang itung. Ada apa jadi akan ngalih luh Widi? Jadi, jalan ke Pancoran ngalih luh Widi. Jalan, Makelé. Jalan, Makelé. Sing ada. Nah, iya, Makelé. Keton percaya. beli mai nak sing ada ngalih luh. Tetujon beli mai nak ngalih Luh Widi Lobék. Adi milu né sapuniki. Ngapain ngalih Luh Widi? Ngaji Luh Widi ngajak beli. Nyoman gue ngomongnya sama jalan. Macam-macam. Bang, sing tahan dong. Bang, saya mau begini. Bang, mari kita ngomong aja lu ini, Mas. Lu Nyoman, nyos-cos. Beli, yang udah bibir beli. Aduh, mau mampir. Apa mau radio rusak? Tuh, tuh, masa dia udah radio rusak? Bang, lu beli ngomong. Saja berkadang. Sudah ini beli, uling kita semua ini hidup. Tresnan beli, kapining hidup. Indayang bintang di langit belum. Bu, men kéngkén bintang di langit. Sing ada nak bintang itu. Oh, yén makelé jangan mau pulo. Sekali dagang jalan kena. Ini dagang jalan sudah pulo. Sing ada tanding. Apa mula nama? Setegah-tegah gunung lu, sedalam-dalam pasir. Lu jangan ada nak ngukur dulu. Nanging tegeh sayang beli, dalem tresnan beli kapining tiga, sing ada nak ngidang ngukur. Yéning lemah, ila bakat awang. Yéning medal, ila bakat ibu. Yéning beli tresna kapining tiga. Yén dadi ide lu, yang ila dadi dalam beli. Beli, ini jangan dangak-dangak, ini mau beli. Kéngkén lu, kilo sibuk lah kegelan itu. Menyang kegelan itu, wéh. Sadio, Sadio, Raja Mulia. Sadio, Raja Mulia. Raja Mulia. Mau pakai terus ya. Oke, oke, Sadio. Adi isu bakal ada di Widi. Yang bandingan dia, sing kalah aja dia. Oh. Sadio makanya, yang paling langit dan bumi makanya. Mungkin. Jo. Jo. Masa sing bakal jangan ada di Widi. Adi buin yang masih di naik mau. Tuh, tuh, kenangnya patah ada tiang, Beli. Nyoman Lasri, Beli. Nyoman Lasri, ada. Siapa, Beli? Pada aja beli Nyoman Lasri. Ya, Beli, kenang, kalau ada tenang, Nyoman Lasri ada. Dir, kok? Ki sidang Nyoman Sledri. Ki sidang. Eh, Nyoman Lasri. Lo macam-macam nih, Nyoman. Lo, dong, kéngkén lo menang Nyoman Sadio. Nyoman Sadio tuh tuan dagang uyah lo. Yén bandingan ngajak ilu, sing cocok. Yén ilu ngajak beli, malu cocok. Yén ilu menggunakan ngajak Nyoman Sadio, apa buin kanti menggunakan lantas lo? Beli pasti tuh hidup sing akan tenang. Yén ilu tetap aku, sing jalan bisi. Paling ilu ajak mendagang uyah, mau main. Yén uyah laku, paling kita mau dibahas. Sing idang, yang kena ilu. Yén ngajak beli, beli pasti ko hidup ilu lakar menang. Aku tetap ilu, eh. Presiden di rumah. Ilu paling ngajak mendagang cara Nyoman Sadio. Tadi rasa ilu pesu di rumah, sing tak beli, jangan pun boleh habis itu. Yén mau belum ilu ngajak mendagang uyah. Wisnu. Nyanan nilang manusiané luwih, nyanan dadi pakem. Kéngkén Ida manusia. Beli Bentar. Ampurayang tiang. Tiang tan suba tresna tekén beli. Cukup tiang singgih tekén beli. Lu singgih tekén beli, betul. Soal tresna, kuwi ya, Mak, lho. Cai bisa ngolah kali anak dua aji pipis. Nah, ini jadi cara tengok kali aji pipis. Lah kerja itu. Pastinya, kan? Kan? Mak bisa jadi. Yén dua-dua cara jani asal dua barang, pasti berpaling. Ini lo ngajaknya teman. Ini lo sekat sih teman jak pipis. Saja lo. Saja, Bli. Woi! Apa cai duduk itu? Duduk, duduk. Duduk, duduk. Lamun pis cang mau ngantuk tanah sing dadi duduk. Apa diarah, weh? Cai nu ragu ngajak cang. Duduk, duduk. Dah. Cang jumah sing kuangan kempis. Kati nyemuh-nyemuh pis cang jumah. Bas liung lah. Lo mara monto sing maji bagi cang to. Nah, makanya kita percaya, percaya. Cai nama. Apa lagi? Apa lagi mainnya? Eh, cai buta. Suba uling tuni mbok mendep ningalin solah cainé. Suwiré masih nyang anu ana bajang. Né bas kéné solah cainé. Setata né ngedengang sugihan. Nambekin anak eluh. Setata anu remé. Dini cai ngedengang sugihan. Né dini majelo sing ulah tekén sugihan cainé. Jani pulih cai. Ocang jenis sebuah ngiring malu. Mirip guna bapa dadi rama ngati harta bapa. Tuni tiang ngajak ibu. Ngrereh, nglemesin déwék tiangé, Bapa. Saha ngetuang pipis tiangé, Bapa. Kali rasa Tuni gerti tiang dadi anak. Yéning lédang nuturin indik pepadihan anaké dini di jagat Semara, gumanti ageng tiang bapa. Luh Widya. Né jani bapa nitenin dulu. Buat endo kita tonan. Yo, jadi sanget sungsutan di kayu di kenah. Pang sing nyoliang tonan iluh hidup kesakitan iluh. Bapa dini di padukuhan Bekel ngelah iluh né anggon bapa pianak. I mémé suba makelo ngalahin ragu pang iraga idup ngajak darma. Nah, yén iluh dot ningehang tutur bapa mai, mai tutur bapa. Jani iluh melahang tadi. Iraga dadi manusa patut pang sida iraga ngesema solah. Tekéné para krama, para rerama. Kita nyén iraga dadi manusa. Dini di jagat patut pang sida nginutin ané madan windu, nada lan canda. To né tak monya. Pang iluh nawang, iraga dadi manusa sing gadolan. Kapaica ané madan Sang Hyang Atma olih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ida Sang Hyang Atma Totonan maraga suci. Kéwala iluh suba nawang. Dini di jagat pada, di mercapada, ada madan jatma luih, jatma bagus, ada madan jatma corah. Ané ngranai, né ngranayang, ada jatma jelé, ada jatma melah. Né madan budi itu, to boya ja ulian Sang Hyang Atma ané ngaba, kéwala karma pala. Solah, solah i manusa di mercapada. To ané ngaba, ada manusa. Ini ada manusa corah. Manusa corah kedengan sing jareng. Pastika maya i manusa sing bisa ngeret ané madan panca indria. Yén sing i manusa sida ngeret panca indria, sing ia nyidang nang mungkin ané madan sakti. Men iluh nawang apa madan sakti? Sing nawang. Samipu totonan sing jadone wantah nenem musuk di jagat dewi manusa. Jani bapa anggon conto pang iluh bisa ngerti ané madan samipu totonan. Né tunian, olih ngapa né tuturang iluh I Bentar tresna tekén iluh apa? Oh. I Bentar tresna tekén iluh sing jadone ulian ia ada rasa dot. Dotné kénkén, dotné dot ngelahang iluh, nadiang iluh somah, nadiang iluh ugalan. Cutet pang I Bentar ngelahang iluh. Yén setata i manusa ngejalanin anu kénkén ja dotné iluh. Iraga sinah sing bisa mamotin sajiku ané ngadep. Itu lian itu sing bisa ngisinin keneh Ida Tan Madya Sinah, Madya Sinah itu. Ya, jadi, keneh suba ban batu, I Bentar jani ditu di jumah Bapa Nengah, suba ngadén ia gedeg kéné ngomong. Ngelah ia rasa gedeg, ulian tresnan sing kawales kén olih ia, sing katrima ia dadi anggilan, ulian i manusa né sing sida ngiket ané madan keneh gedeg teka. Madan Dul sing bisa ngamekin sakit. Jani, nyén sing nawang I Bentar. Dini di padukuhan Botel, mula jadma urak-urak. Demen mamunyah, nah, arak mulai lemah, nak kati kelemah. Sing ngerti lagi, sing lemah itu. Ulian tontonan pamadan mabuk. Sing inget keraga ulian mabuk. Pangidih bapa jani kepining. Pang sing nyan ilo, dini di padukuhan Botel, dini di Botel kada-kadané nulu sing dadi awan benih. Pang sida ilo kadané anak kulit kulit. Nah, temuntun yang bapa usul nuturin ilo. Nah, di botak ja ilo sida nyalanin ketenangan. Benar, kada pengen ditambah. Usaha yang jalanan. Tuh, sinahan tiang. Yo, rasa yang bapa jani kéwala. Mén pidan ja ilo. Lempas ka belalan ilo, kepining ané madan. Pelih ilo bener jalan, do nyén ilo pedih. Di sekat kedodonan, bapa buin nih, mau ditutur kepining ilo, ilo. Kita yang demen, dan bapa. Dan ilo bisa ketemu Bentar di jo, ilo. Di Pancoran, Mbak. Di Pancoran. Iya, saja orang itu ya, itu. Ilo orang ngalih yéh saja, ilo. Yén suba ngalih yéh. Ijo. Nih, nih. Nih, nih, deh, tulis saja bapa. Ini suba bapa, suba untuk kabur ngaran bapa sing ngalih ijo. Nah, jadi kéné. Bapa nis jani suba mikirin mai, bapa ngajeng kondén, ilo kéto nasi. Jalan di pohon nyakan nasi, mai ajengan nasi yang dulu. Yawan tak salah. Nah, itu baik. Kéné beginan tiang sabilang wai. Beginan tiang sabilang wai. Tuah ngalih ludah sami. Lakar adep tiang ka peken Bukit. Wénten tiang aturang ayah, ngajak magamel, ngajegang seni lan budaya ané ada di Bali. Ini dari desanya Mini. Iya. Kenapa nggak kemarin? Soalnya udah gini. Luas kan? Namanya Ayu. Bingung si Brownie. Bingung si Icang. Terus jalan-jalan si Icang dari pasir dulu. Jere. Tinggal kaki si Icang berpikir, yo. Mesti sama Icang asalnya. Apa kedé adep né, yo? Céh. Ada kang uyah ké suba trayo. Kang goa kang medahar Icang jak kurban jumah. Di kusampus orang kang kaya uyah bagus, tembus cari Icang di jalan. Ih, bener, bener Icang di kusampus. Kena si tukang kaya uyah. Jadi metakon, si Icang takon, si lemu si yang kesian ya. Rencana sih yo. Céh, rencana sih saat nanti lemu si metakon Icang. Eh, bodoh. Ih, ada di potongan, loh. Malah dadi, ikhlas ya, bodoh. Iban nak dagang uyah, yo. Badeng soal wali ban. Masih saya yang uyah di pasir. Malah dadi. Mending kéné, Iban, mai. Kita kali uyah, sih. Mana uyah, Iban? Oh, aduh, berarti Jawa. Kali uyah, sih. Oh, anak kali uyah masih. Aduh, sing nawang, Bapak. Aduh, kita sing nawang. Aduh. Udah, udah, Iban, ngomong. Sing nawang, Bapak. Aduh, kurang nawang kok ini deh. Ini di Iban. Icang. Oh. Icang. Wah, ini bener. Tadi nak aku sih. Lagi dah. Ini gitu. Aku kalau aku itu ada nah. Awi, awak sing nawang. Sampai rano. Ini rano ya? Oh. Ini rano di sana. Air kuning. Betul aja. Pasti di jam rano, Iban. Awak nak saya aja nih ngamu, Iban. Adi mana, Wak? Awak nak di jam rano masih. Cek, jam rano. Oh, lu menangin pekan jam rano mah, Wak. Di jus ya? Jangan pekan jam rano. Jangan pekan jam rano. Oh, biasa nama kuning nak mendagang gue biasa. Oh, desa ini nembak tuh. Nembak apa ada? Apa dana? Apa ada? Apa dana? Dong, yo lah. Eh, ini nih, kan dagang ya. Ketawa sih kene. Iban ini ngomong di kota, awak di pesisir. Angin barat, di sana dagang B beda. Oh, pantesan. Ini murah Iban dagang ya ini. Pak Tambo jang ora. Harus sih ngomong Iban dagang gitu. Oh, tapi sudah dia Jawa. Paling-paling. Iban ini ora masih. Langsung. Langsung. Ada lengar tuh. Oh, ada lengar, Iban. Cih, udah icang lah tuh, anu timpal tuh. Biji, eh. Ini dunia ngomongnya. Awak sing nawang ada di bar. Ini kenapa sudah? Ya, kenapa? Kenapa ini? Kenapa, dan, dan, dan? Kene. Mais ya? Mais. Apa? Kenalan. Oh, kenalan. Kenalan. Ini ada di bar. Mau Usman Said. Céh, dusa kedék malu. Nyoman Said. Lekad amar kasih kulantir. Demen ngintil. Lalu sengir. Iji. Patut jalér sambat. Jok ngawag gitu nih, wo. Ada yang sengir, patut jalér itu sengir. Mak aja. Iwaknya tuh. Oh, ada awal. Oh, baca nih. Iya. Gue baca. Ketut Karat. TJT butut. I Ketut Karata. Do jange A. Ada semua. Ini TJT saya tulis aku. Bah, tukang gaé belum nih. Ini baru benar saya ini Karat. Saja, ayo. Mbak ganti sih nggak ya? Ada kan lah besi sekarang ada jelema Karata sih. Ini, yuk. Ibu anak sengir masih ada. Cik, warisan nenek moyang saya ada cangku. Aduh, aja awak. Awak uli cenik aja banat ada nih. Cik, aku jani banat. Emang uyut kéné, nawang gimana kamu? Aja sini aja, aja. Awak ini nawang muling ini pendidik ngalihin. Tungguin aku nih, Bar. Jajak dua kali, jah. Jah, jah. Jah, jah, jah. Op, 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 op. Jangan malu. Kamu tuh batis. Kamu tuh. Pakai batis. Jangan malu. Cih. Batis sakit lengan kecil. Ini batis tuh. Apa, Pak? Udah batis aja mulai. Bagus itu nyawa jalan. Jalan nih Bang Ibu sambut. Ini jarang ya. Percuma aja nawang kalau ada cebongan. Percuma. Gunung mau di jalan. Di pasar. Dijo jalan di Bang. Oh, pedang aja, Wak. Dijo. Itu udah pulang sendiri, patung-patung. Wah, di patung nasional berlaku jalan, Pak. Sini patung, no. Di sini. Itu nak ngomong nih, Bang. Mau di patung mana gula? Kira jalan gula. Bisa jalan. Udah. Ini tadi si Cang itu jalan. Jalan. Gimana aku mau main? Bang si Cang. Aku mau balik. Ini becak sih. Becak. Nah, yo, ini becak sih, bubur je. Udah, udah, buka putar dulu ya. Awak bubur je, dong, dong, jangan. Becak basah. Tuh, tengok, Bang, aku sih. Laki lah, Wak. Laki. Laki lah. Bukan aku laki lah. Ngaku sih. Udah ya? Bareng, ah. Udah. Aku sudah kalah. Seduh. Seduh lah. Itu nih, paling darah. Ampun, Bang, darah nasi. Kalau sama gua, aku lebih banyak, eh. Apa tuh? Bukan sih, gua sih males sih, yo. Bukan, Bang. Jangan lupa. Bukan sempro. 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 Tumben icang ya sempro. Gua nak pernah masih. Eh, dan ganti satu icang. Apa? Pendek. Wih. Pantesan pendek, Mas. Iya, iya. Ngomong, ngomong, ngomong. Pendek berapa sih? Eh, nak jangan ganti yuk pendek sama bawah. Betul, kok bagus. Cek. Mai sih coba ya, enggak, meh, enggak, meh. Mai sih. Oi, udah deh, gue padahal. Ini kok, ini balik. Balik. Waduh. Uyan mai lakar ngalih uyan. Kalau ketemu apa? Mang jero tumbén tepuk, kalau yang itu jero nih. Mang nyén ada yang dulu. Icang nyuman sapi ring Jambirano. Ya saja, beli berjalan mai. Mang tujuan ini mai ngalih apa? Apa tadi? Ané bakal tuh? Iya. Aduh, ya. Kalau udah tuh. Oh, ya. Mas, ini mai nih. Paling icang. Ané paling dagang. Ini jadi tiang lakar sama kali udah. Biasa aja. Masih nunggu tamu kami nih dia. Ya, ada yang zaman satu. Boleh kebutuhan dokter, boleh. Ini Satyo. Eh, di studio ada nama. Wah, eh, yuk di studio yuk beli ke bengkel kok nih. Iya, Pak. Ini seru banget. Nanti siang tiba. Kenapa ada enak? Di Satyo udah keluar bengkel. Itu. Itu. Masalah ini apa lagi? Ini sudah lagi ngomong. Kenapa lah kamu ya? Bang, nanti yang sebelah kanan ini. Iya, gitu, gitu. Eh, ayo. Eh, aduh, ayo. Ini tuh kalau salah udah nih. Oh iya, itu ngamen hari ini. Jadi berapa tuh? Aduh. Ya, oke nih. Ini anak dulu, Bu. Kamu semua ada tahu ya, ayo. Ini pintu terang. Kenapa sih? Aku, itu masih ini, ini dia Nyoman Satya, dia lakar nyemak uyah, Bapa. Bapa. Cih, kenapa susah? Saya kira kalau itu. Oh, oh, layo. Ya. Kami nak balik. Oh, Swastiastu, Swastiastu. Swastiastu. Ayo. Ayo. Icang, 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 icang. Bang, bang, pokok kaki saya cicing. Cek. Nah, cai sekali. Nah, cai sekali. Cek saja, yuk. Pokok kaki sih, buah-buah ini, yuk. Diam, diam. Ini semua ya, hitam ini apa? Diam, diam. Diam, diam, diam. Sampunang Elia. Saja, Beli. Hah? Suba to, Nyoman. Né. Suba to, Nyoman. Suksma, Nyoman. Saja, Beli. Salon perumahané. Jangan 100 kilo dah. Oh, ada 100 kilo. Oh, senang. Saja, Beli. Nah, yén jani nak koné ada abang to. Nah, né jani, yang né dapat murahé. Nyoman, kéto masih kéto. Lén jani abang to nak kondén ada, lénnya nganti ambil mani, mani semengan ke bang. Coba mani semengan. Berarti sing ada, ya? Ada. Ada, 250 kilo. Betul sih, jam main. Ada, ayo. Masa icang buin mani? Masa ada main? Adi rasa lingang paidepang déwék ané lamuda. Mapan déwék tamén sesikep, ditu di Puri Gianyar, ngitungang indik yadnya-yadnya ané ada ditu. Kéto nyén bikinan déwék ané betul. Nah, paling melah, ngorahang malu tekén i bapa, pang sing pedih nyanan i bapa kapining tiang. Bapa. Saya tahu, kita tahu. Tanya ke sini jalan yang mana. Wayan Arja, pianak bapa. Aduh, tumbén semeng lamun jani ngoyong sepupu. Men, men, men. Aduh, ini ya. Bapa, apang bapa nawang? Mapan tiang tamén sesikep, ditu di Puri Gianyar, ngitungang indik yadnya-yadnya ané ada ditu di Puri Gianyar. Yén dadi idih tiang, apang prasida ja bapa ngemaang tiang ngaturang ayah ditu di Puri Gianyar, bapa. Kéwala, kanggoang mula, melah bapa mula, oh, bapa né bes keliru. Dua, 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 dua. Kehilangan ayahnya sebenarnya. Yén wayah lakar ngayah, dadi sesikep, bapa tuah bisa né. Apa sida slamet né, wayah? Nah, setelah jalan, ada nyumput pesan, Pak. Agak temuan kamunya dapat kamu. Ayo, lu ya. Udah temuan juga. Sedeng bapak kesuaian hati dulu. Kekakang besar, ngagungin swadarman seni, dadi sesikep ditu di puri. Ingetang yang kaya parisudané. Anggén darsana cening ayah. Gumanti prasida paripurna ayah-ayahané ditu. Bapa, menapa artin Tri Kaya Parisuda to, Bapa? Nah, tegarang Bapa matutur tekén tiang, apang tiang nawang maksudné, Bapa. Kéné artiné, Tri Kaya Parisuda. Tri ngaranin, kaya ngaranin parisolah, parisuda ngaranin panyucén. Tri Kaya Parisuda mah tetelu parisolahné patut. Men, apa yang Bapa? Isin Tri Kaya Parisuda gegenan sing ada lén. Ané kapertama, manacika dong. Kena Wayan apa rahayu. Sing dadi Wayan lakukan itu ya. Ané kaping, wacika dong baos. Dulu di sini. Ngraos Wayan apa gelah. Sing dadi Wayan ngraos ané kasar. Aku buin ngraos ané gedeg-gedeg. Ané kaping, kayika dong laksa. Masolah Wayan apa ngandut. Tuh, di waktu Wayan kesuka. Tuh, laksanaya. Apa sing kenang Wayan kami? Nah, Bapa. Tiang lakar sepang pitutur Bapa. Duh suba Bapa sumanang saja saking pamarintah tiang, Bapa. Duh suba kenyatayan. Apa sing ngaran kasih? Inggih, Bapa. Tiang jagi pamit. Dumugi tiang rahayu, Bapa. Ayah, nanging yatna-yatna né moyang jalan. Apa sing sungkala ya? Inggih, Bapa. Tiang jagi pamit. Bagusan lah anakku. Ya, udah. Bagus pesan saja panak Déwa. Ya, cari Déwa. Petang ané nyanan lakar ngayah ramané ini di Bungkol. Itu, betul itu ya. Paling melah né jani alih ya I Wayan dan aku suba pengarah prajuru. Nah, ada apa nih, Bu? Ada dia tenang nggak? Dia beli ngalih-ngalih mati apa nih, Bu? Ya. Ini lakar ngalih Wayan. Ngalih kuman. Nah, ya. Ada yang tiang pelih. Nah, orang dia, orang dia. Menéngkén, apa suba ya Pan Wayan pengarah prajuru né. Lakar ngayah itu di kuliah. Bli, kadén tiang apa? Kéné, bangsa nyén Bli Tandung, buat mapangarah tiang suba, para juru suba tiang arah. Para krama suba masih tiang arah. Kéné jani, tiang dot tujuh ke balé kumpul jani Bli, pang jalan, Bli. Adat istiadat dina gawe-gawe di depan bakal pang jalan. Biasa di iraga suba. Mapangarah sih gitu. Patut iraga nempak kumpul, nempak kumpul sak mangka tanda ke Bli. Saja ya. Nah, kan gitu. Jalan ini sudah balik kumpul. Oh, Bli Wayan bareng nih. Nah, jalan sudah Bli. Ini, Wayan. Né jani iraga suba ada di balé kulkul sih. Né jani tiang di nempak kulkul. Bli, Bli, Bli ada nempak kulkul, jani baru tiang ingat. Bener nih, ya, jadi Bli ini apa nempak kulkul? Ayo, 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 Bli. Ini ya. Saja bisa Bli nempak kulkul. Nah, ada adin tuh, Bli. Pan Wayan udah yang anak saya bukan Bli. Bli pidan juara satu lomba nempak kulkul di Tempel. Juara satu lomba nempak kulkul, betul. Nanti ya. Dong nyén nak ngaé lomba anu kéto-kéto. Dan bas ini. Bah, itu gas ini. Mat, yén ada cara kaya jani ini, ada payah-ayahan gitu, apa, apa, kuda, apa, kulkul. Yo, ini ya. Nah, suba yang suba bisa saja Bli. Nah, sekarang balikin, Bli karena lupa. Nah, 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 balikin. Apa, Bli? Terkejut Bli ya. Adi bisa terkejut itu apa, Bli? Mesti cecek kulkulnya. Cecek? Bodi kéto cara boboho kéto, nu masuk tak cara jajak, cak. Wayan sing nawang. Beli lemah jantung. Lemah jantung? Au. Sing cocok ati beli. Men kéngkén di payu nepak kulkul apa sing? Nah, payu, Bu, ya. Payu, koné sing tadi ngajak cekcek men kéngkén. Nah, bani-bani ya ini. Nah, suba kéto. Nah, tang suba beli. Lam-lahangnya ben ada suké nyananya polé nyana. Itu saja. Kéngkén beli. Sing ada tuké. Suba magedi. Nah, suba. Né jani kéné beli. Mapangarah suba, nepak kulkul suba sing kéto. Iraga dini anggon panua di padukuhan Bekel. Patut iraga malunan ditu di Puri Grianyar né. Yén kéto jalan suba lautang né. Jalan ya. Nah, yén kéto main. Iya, iya, kemudian ngiring ngiring. Ngayah, yang jalan ngayah, ya. Nyoman, Nyoman Ratu, tiang adalah tiang Nyoman Sandi. Mapané iraga, seneng sekali, lakar bareng-bareng ngayah puri. Nah, lo, nah ini tiang, ini seperti Nyoman akan nyusul di puri. Sing dadi kéto, Mang. Anak tiang suba masemaya ngajak ia. Sing dadi. Tuh, ilo, koné neked né Nyoman suba malu-malu jag-jagi. Tiang dini dadi ratu legu suba, lo. Nah, yén kéto, tiang maluan jalan ngayah. Nah, yén kéto, ia tidak ngening jalan. Nah. Ampurayang. Ulian ini kasih kaya. Iya, ini sebenarnya. Hubungan di sebelah lain. Tuan haleluya. Tuh, nang beli kasih kaya. Beli Nyoman. Sing dadi beli raos. Tiang akan misahin, mapané ragu, sudah semalam. Lakar bareng-bareng ayo. Mas Wira, gargita pesan manah beli. Kadi rasa, kadi rasa pangketi madi di anak itu. Tujuh. cai ada mangké. Saja cai muani campah, yén kéto jalan cai. Benar-benar cai ngomong ya waké. Waké perlu silakan kirim. Waké curah campah itu. Nah, cai saja muani campah. Suwe melumat cai. Kéngkén sing demen nglanang anak luh. Mulutmu demen waké. Yén sing watesan ngerti bakat, waké kasarnya dulu. Belum aja waké dari kota. Lu kalau ceng ras itu. Soalnya ceng udah ngelanangin pakai. Kalau ceng ras. Sat. Yén jani waké nandingin cai siap, sinah waké kalah. Lu yang waké kalah, lu yang waké jelek. Né waké jani kalah, lu yang waké mampu. Apa kawan? Yén jani waké matanding ajak cai, alus cai. Limang dina uling jani, ada rayu telat, tumpeng wayang nuju Pasir. Itu di waké nantang cai siap, kéngkén saja. Kéngkén cai bani. Ya, sebab itu mungkin cai waké ngomong tantangan. Ingetang yén cai, dongsak dan semayang cai. Waké mulai inget dan semayang apa? Bro. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Wih, punya. Ya, dalam ya. Ya, boleh. Asli jero pengecut, ijo kada lakon jero. Ya, jani, seluk mulai deh. Seluk nih, kado. Alang. Lanjut. Isi yo. Yén sing alih sing pesu jelema né. Itu masih londo. Tadi ngesong sing alih. Waké alih cai mai. Cai sing inget kan semaya cai engké jam gereja. Kéngkén cai alih waké itu. Udah. Sing perlu cai alih waké. Waké mula inget kén semaya. Kéwala waké mula ngantiang galah sandikala. Kéngkén cai ngantiang galah sandikala. Secara langsung ya. Mai duduk, oké. Auna sing jalan. Dak, kéné tinggal-tinggalin ya, Dak. Biar mau muncul nih. Eh, sadia, Klé. Sadia, cai. Sinah cai muani pengecut. Sing nekain waké dini. Apang cai nawang, waké uling semengan tiang cai. Kanti dina sandikala kéné, cai sing nekain. Yén sing uliang anak buah waké ngalih cai tebih, sinah cai sing nekain waké. Cai lelah. Waké mengingat kén semayan waké. Walau waké mengingat lelah. Kéngkén, cai ngantiang galah sandikala kéné, tau? Nah. Nah, fungsi bukan cai. Ngantiang galah né. Dia jani munyi mula sing lakar lakar lain. Yén saja cai wané, main main lawan. Lawan, Klé, lawan. Yén saja cai mai lakar nandingin waké. Lo ajak yo. Apang cai nawang, waké sing ulang, aduh lo. Apa ngaku waké sing ulang? Waké sing nyak, yo udu nang waké. Eh, cai mana? Mungkin cai ulang dalam waké. Apang cai nawang, waké Kresna aja dulu. Yén malu cai nawang. Sonen cai tidak nambahin makan waké. Dek, dek, ya. Malu cai nawang. Nah, lamun suruh itu, cai. Jani waké lakar makan. Udah. Ayo. Merasa cai satu. Yo, yo, muncul. Yén sing muni akibat cai, cai, cai. Subuh bisa pakai langkahin pakai. Eh, Ibu Sabil. Ya, sekolah di waké begitu. Waké itu silakan. Dulu nang munyi cai. Yén saja cai wanén, né malu anak waké kalah. Yén itu cai udah baru pantas cai waké. Ah, iya sebab itu. Apa pada-pada ngagemin mesin lawan mesin. Cuma ingetang, cai dengan. Lautang dulu munyi cai. Munyi silakan lawan lain. Wah, lawan. Apa kata gitu? Nah, cai lawan. Hei, tambah cai. Muni cai pangalahan. Cai, Dir. Yo, kan, yo, cara gondok, cai. Aman, aman, Klé. Yo, nggih, capacan. Ah, ini cai nih. Yo, cai. Eh, cai, dia nang nyi. Mai, cai. Mai, cai. Sing bangka pianak wakéné, Bu. Jadi tiang lakar kurang sujak tiang. Mula kéto aja-ajaan cai, ajaan pianak cenik. Sebilang wai, satu main duit. Satu kali poso anak lu. Mula kéto aja-ajaan cai. Saja. Lu ngomong ceko di papan cené. Suba merasa andal tekén déwék cené. Cai sing nawang waké nyén dini. Waké inan léak dini di padukuhan Bekel. Kéngkén, lu ngomong ceko di papan waké kéto. Én malu cai raos. Setondén waké nyidang mual baong cai. Kondén paripurna ya waké. Yén saja cai sakti, usuang saktian cené. Waké urip cené cukup sakala. Mula cai né ngawinang pianak waké di Bekel. Yén utang pipis, pipis né lakar lumayan. Yén utang jiwa, jiwa né lakar lumayan. Yén cai bangka, kan kecacah waké cainé, gedé cainé, anggon ngambuhin bawa kéné. Kéwala, yén waké bangka, pengidih waké tuah besik kapining cai. Unduhang bangkén wakéné tekén pianak wakéné, pang dadi bambang besik. Nah, yén suba kéto pengidih cai, waké lakar sih. Kéwala, setondén cai mati, sing ada pembesen waké tekén cai. Lahang cai né, ha. Bék-békan kuping cainé, delikang matan cai. Yén suba cai mati, ketemu olih Sang Selatu, orahang waké, Nyoman Sadia, Nyoman. Yadiastun cai masalin rupa, dadi léak parak, tangting mas, méru tumpang solas, né waké Nyoman Sadia. Mula sing lakar mikir kita. Eh, saja cai. Yén sajan cai perwira, mai kuda waké ka bungut. Ya, suba kéto deh, cai. Cai, go, cai. Sak, sak. Basang wayah mangké nganten Surya Ratna mendapatkan Siwa Bhagawan. Jejaringan wong arep pecah kajeng kriya. Iya, katon sira ini pancawarna Buddha.